Hola, mi nombre es Víctor. En esta ocasión estoy revisando una refrigeradora. El problema es que está haciendo ruido. Al destaparlo encontré que el problema es con el ventilador del evaporador. Para solucionar este problema tuve que cambiar el ventilador. En otras ocasiones cuando hace ruido una refri, puede ser que sea con el compresor o con el ventilador del evaporador, o también que sea con el motor del lanzameister, pero en esta ocasión fue con el ventilador del evaporador. Si tiene algún problema con su lavadora, secadora, refrigeradora, nos puede llamar y nosotros les podemos ayudar. Estamos en el área de Houston, Texas.